kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ca lat National Minister of Health kiɛ nath in kɔn tin diɛɛr kɛ kui̱ puɔl pua̱ny rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö rɛy wec kä Waw cɛ tekɛ juey ɛn cual kɛ hepatitis kä Western Bahr el Ghazal State. Hepatitis ɛ juey ɛn da̱a̱n ɛn yiër ni liver kiɛ cuɛny. Ca case ni cop kɛ 91, ca kɛ jek thi̱n, kä ca nɛy ti cop kɛ dhieec ca ŋa̱c ɣöö ci yiëë kɛn cikɛ jiɛɛn kɛ jɛn hepatitis ɛmɔ kiɛ juey ɛmɔ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kä min cual kɛ Nasir East, dee wec cual Nasir East rɛy wec kä Waw South, tha̱a̱ŋ wuni ti cuɔp kɛ 73% kiɛ 73% kɛ ca kɛ jek ɛn ɣöö kɛn 73% ca kɛ jek ɛn ɣöö kɛn te kɛn kɛ juey cual hepatitis E kiɛ juey ɛn da̱a̱n ɛn yiër i̱ cuɛny. Kɛ hepatitis mɛ no̱o̱ŋɛ kiɛ juey ɛn yiër i̱ cuɛny mɛ no̱o̱ŋɛ ɣöö tëëkɛ naath ti la wä raar gua̱a̱th da̱a̱n ti pi̱w thi̱n kä pi̱w tɔ̱ kɛn mask tɔ̱. Mi ci raan cɛ wä raar kä tëëkɛ juey cual hepatitis ba jek rɛy kua̱ndan jɛ cam gua̱a̱th raan cɛ wä raar thi̱n. Ɛn juey mɔ jek jɛ kä pi̱w tin kɔn tin ci nɛy ti tëëkɛ hepatitis kiɛ juey cuany, cikɛ wä raar thi̱n. Ala symptom ni kɛ kiɛ min bi kɔn ŋa̱c wä ji̱n ti wä tëëkɛ juey cual kɛ mɔ i̱ hepatitis kiɛ juey cuany. Wa jɛn la guɔ̱pdä la ja lɛl lam mi yan. Kä bi ji̱cdu bä abdominal pain la ji̱cdu bɛ bɛc. Ɛn ɛ nyɔk bɛ ji̱ moc kɛ cikɛ ɣöö derɛ tekɛ lith pua̱ny bä mi thɔt, kä jɛn bä bi riɔ jek lo̱ ci mi̱eth ci jɛ nhɔk bä. Alo ci bi tekɛ mi cuali loss of appetite. Nɔmɔ ɛ jɛn juey ɛn ca lat ɔ te rɛy wec kä Waw ɛ ca guic ɣöö to walkɛ go̱o̱rkɛ kɛ ko̱o̱r dee kɛ go̱r kɔn juey mɔ ca case mi di̱i̱t lo̱ŋ kiɛ ca riɛk mi di̱i̱t. Hepatitis ɛ juey cuany. Mi cɛ ji̱ moc kɛ hepatitis kiɛ cɛ jek ɛn namɛ ɣöö ji̱n cuanydu cɛ tekɛ riɛk. Ɛ jɛn nɔnɔ kä juey mi jek jek pi̱r kɔn mask tin juam kɛ yiër gua̱th dan ɛn ci ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ wä raar thi̱n. Bi juey mɔ bɛ cu wä rɛy raan kɛ math kɛ pi̱w ti jiɛk ti ci ram mi ci tekɛ hepatitis kiɛ juey ɛ liver kä nɔmɔ cɛ wä raar thi̱n. Bia tekɛ mal.